Aylä paalılıkları mutlaka en ilk alem, angıları lääzım dursunnar herbir insanın önündä. Ayledä biz duyêrız insan gibi, ayledä biz duyêrız kendimizi sevgili, ayleyi kurarkan uşakları yaradêrız. Ayledä hepsi o yaşamanın önemli, angısı var alem herbir insanın yaşamasında. Aylä temasına boşuna başlatmêêrım bu sözü, çünkü aylä temasına olacek eni bir türkü, ona prezentaţiya olacek şindi hemen studiyamızda. Onu da yapacek bizä Valeriy Kristev. Valeriyi çoyumuz tanıyêrız, Baurçu küüyündän musaafirimiz, türkücü, avtor, muzıka yazêr, kendi türkülerini çıkarêr. Onnar var türlü temalara, aylä temasına, Allaha inanan, bu uurdan türkülär. Adam, angısı yaşadêr kendi içindä Allahı, savaşêr bu lafı da, gözäl lafları da etiştirmää bizim insana. Valeriy, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Saa olasınız. Bitki vakıt az, birazcık başladık ölä taa siirek buluşmaa, ama açan da gelersiniz, gelersiniz eni yaratmaylan. Bu sıra neylän sevindireceniz insanı? Peydah oldu bir eni türküm. Allahın yardımınnan rus dilindä. Yazdık onu bir üç ay geeri oldu türkü. İki ay dolandı oldu. Duudu o türkü. Laflar, muzıka bir gündä oldu. Aranjirovkalan Vasiliy Draganda yazdık, yaptık onu, onun studiyasında. Pek gözäl aranjirovka oldu benim bakışıma görä. Da istädim teklif etmää, buyur etmää, sesläsiniz siz dä, paylaşmaa istädim sizin hepsinizlän bu eni türküylän. Kutlêêrız sizi eni yaratmanın çıkmasınnan. Temayı belli ettik. Aylä paalılıkları. Lafları, muzıkayı, nicä dä şindiyä kadar kendiniz avtorluk uurunda yazdınız. Bän türküyü öncä sesledim programaya girmää kadar. Pek ölä dürttü laflar, angıları refrendä sizdä bulunêrlar, sade biri yok. Dooru söleersin, ölä. Kimä baaşlêêrsınız bu türküyü? Bu türküyü bän ölä yok bendä bir kimseyä baaşlamaa baalı bir insandan. Bu herzaman başka-başka insannar olêr. Var olêr kimsey geçinä, var kimsey prosto yok evdä. Te alalım örnek için, te nicä toplanêr sofrada, da bir kimsey yok. Uzak yolda mı, osa da o diil çoktan geçindi mi, da te o etişmeer bizä. Da onun için bän istädim bu türkü yakışsın diil sadecä bana. Bän onun için baalamayım kimseyä türkü, te benim bobama ya da kimäsä dostuma. Ama yaptım ölä, onu olsun, ani yaraşsın herbir insana. Ani sesleyeräk o koysun te personayı, te personajı koysun kendisi. Kimi ona bu moment etişmeer. Onuştan savaştık ölä olsun. Allah. Türkünün adı? Bän çok düşündüm, nesoy türkünün adını koymaa. Ölä dä, bölä dä düşündük, Vasiliy bir versiya söledi, te Dragan. Nu, bän düşündüm, ölä düşündüm, bölä dä bitki-bitki. Ya, bän aldım ilk stroçkadan lafı, ilk sıradan lafları. Гостями полон дом. Ölä dä adlanêr türkü. Valeriy, şindi var kolaylıınız, çalasınız türküyü da tanıştırasınız. Гостями полон дом. Gagauzlar halizdän dä musaafirci insannar. Var umudum, ani sizin dä evinizdä, büük aylenizdä musaafir bitmeer, çünkü yortularda bakêrsınız. Bakalım, nicä olacek, savaşacez Allahın yardımınnan. Гостями полон дом, за праздничным столом. Вся моя семья, родные и друзья. Но грустно сегодня мне за столом моим. все. Нет только одного, но он очень далеко. Множество звонков, подарков и тёплых слов дарят сегодня все. Но всё-таки грустно мне. Но грустно сегодня мне. За столом моим не все. Нет только одного, но он очень далеко. Льётся музыка и вино, застолье в разгаре давно. И всё-таки что-то не то. Не хватает здесь одного. И грустно сегодня мне. За столом моим не все. Нет только одного, но он очень далеко. Saa olasınız, Valeriy. Sizin türküleriniz, onnar hepsicii yaşamaktan gelmä. Siz ne yaşêêrsınız, kiminnän buluşêrsınız, ne canınızı dürter, onnarı da yapraa dökersiniz, yazêrsınız. Bu türkü yaşamanızlan dooru mu baalı? Ölä. Kim etişmeer acaba aylenizdä? Benim bobam geçindi, şindi fevraldä olacek 10 yıl öncä geçindi. Var dostlarım, angıları yok. Geçtilär öbür dünneyä. Var dostlarım, angıları yanımda yok, uzak. Te oldu bir 4 yıl öncä, buluşamêêrız. Onuştan tölä nastroeniyä görä bu türkü yaraşêr herbir insana, angılarına ancak baalamaa bu türküyü. Kim halizdän etişmeer mi sofranızda? Halizdän etişmeer. Bir laf etmäk, bir laf tatlı mı, bir yortuda mı oturmaa, bulunmaa? Ölä. Например, te örnek için alacez bizim bobayı, onun etişmeer bana onun sovetleri, onun paalı nasaatları. Bu yaşamak ölä, ani hepsi sırasınca, biz dä nezamansa geçinecez öbür dünneyä. Da en paalı, ne biz lääzım yapalım bu dünnedä yaşarkan, neysä brakalım ardımıza, ani bizi dä sora ansınnar sade ii laflan. Ani yapmaa maksimalno islää. Ani prostluk olmasın bizim, bizi anmasınnar prost tarafından, ama sade ii laflan ansınnar da, ozaman olacek neysä faydalı bizim işlerimiz, ne biz yapêrız, yaşarkan yapêrız. Sizdä nicä ilkin peydalanêr, laflar mı osa da muzıka yaradıcılıınızda? Bu türküdä ilktän peydah oldu te bu melodiya, проигрыш. Sora ona görä bän tölä pripevı, опять же, muzıka. Bu türkü te sıradan az ölä bendä var türkülär, angıların ilktän peydah olêr türkü, diil laflar, ama melodiya. Te bu türkü ölä oldu. Именно ilktän melodiya duudu. Sora ona görä уже lafları yazdık. Acaba nezaman duydunuz, nezaman bu duygu geldi, ani te nesoy insan etişmeer, kim lääm olsun, kim tam erindä olacek? Bän ilktän вообще düşünärdim başka tema bu türküyü yazmaa. Da sora tölä nesoy, bilmeerim, sölemää bu. onu yakışmêêr annatmaa da. Ölä duygular geler üreenä senin. Da bän çektim bir başka süjet olaceydı. Baalı başka istoriyaylan, başka temalarlan. Sora tölä ne dedim, bu melodiya, bu yaraşmayacek. Bu melodiya yaraşacek te bu. Ani olsun nesä tölä bir küsülü gibi. Ani kimsey etişmeer sana, te darsıklısın sän tölä. Da onuştan oldu te bölä. Açan özlersiniz o insannarı, kim büünkü gündä yaşamanızda sade sıcak duygularlan fikirinizdä yaşêêr, nelär yapêrsınız? Savaşêrım dua etmää o momentlerdä. Hem dä savaşêrım yapmaa islää hepsinä. Te uşaklarıma, karıma. Alêrım telefonu, açêrım telefonu mamuya. Ya da bir yakın dostuma, angısını te özledim. Tölä. Sofrada anêrsınız mı bu insannar, angıları paalı canınıza? Belli ki sofra ölä bir iş, ani o sofrada toplanêr hem paalı insannar, kim te samıy hem yakın insannar biri-birinä. Onuştan sofra toplêêr herbir yakın insanı. Siirek ölä olêr, ani sofrada oturêr yabancı insannar. O pek siirek ölä iş olêr. Onuştan sofrada hem paalı, hem yakın cannar biri-birinä toplanêr. Ayleniz acaba sizin türkücülüünüzdä nesoy er kaplêêr? Pek büük, pek paalı er onnarda. Ama bän açan bu türkücülük zanaatlan zanaatlaşmardım, bendä aylem dä küçüktü. Çektim açan zanaatlaşmaa, yazmaa türkü, aylem dä büüdü. Allah bizä baaşladı taa uşacıklar da. Şindi büünkü gündä var vnukumuz da uje. Onuştan bän yalnız bişey bölä diilim. Sadecä aylem bilä barabar, umutlan Allaha, yakın te dostlar, kişilär te bayırmı dayaklêêrlar bu iştä beni. Te örnek için Vasya Alcıstragan, Vanya Meteoglu, bän te açan naşey yapêrım. Söleyim Gagauziyadan insannar te, kiminnän bän. Benim tvorçestvomda onnar alêr pay, neçin deyni bir sovetlan mı, bir naşeylän tam instrument tarafından toplanıp da düşünersiniz yapmaa ii olsun, gözäl olsun. Onuştan bän yalnız bu dünnedä bişey, benim tvorçestvomda yalnız olmayacek o. Daje ne var bendä, o baalı hep bizim te bu gagauzluklan da hep. Bizdä var bizim şey, alacez Çakir, sora alacez te Karaçobanı, alacez taa başka te. Onuştan biz, ne söleyim, biz onnarın продолжение. İlerlemesi. İlerlemesi. Onuştan Allahın yardımınnan bän koymamam te bän naşey te yalnız, diil yalnız. Allahlan hem dä te insannarlan, angıları seni dolan da var, hem dä angılarından sän alêrsın neşey örnek, пропитываешься. Yaşêêrsın bunu, içindän geçirersin, hem yaşêêrsın onu. Siz gözäl bir sözü sölediniz konuşmanın çeketmesindä, ani herbir insan bekim bu türküdä duyacek kendi istoriyasını, annayacek o insannar, kim onnara etişmeer. Çünkü halizdän açan türkü yaradılêr, insan kendi yaşamasından da bişey annatsa, o baaşlêêr onu hepsinä, çünkü herkez herbir türküdä nesä kendisindä bir paycaazını bulêr. Ölä. Baalêêr kendisinnän dä. Ölä. Muza sizä türkücülüünüzdä kim oldu hem kim olêr? Var mı? Osa da hep o kadar bu yaşamak, angısı dolayda sizdä yaşêêr? Ne, o oluşlar, neredä siz bulunêrsınız? O insannar, angıları sizin dolayınızda? Herbir türküm benim baalı te olaylarlan, angısı olêr benim yaşamamda. Nesä oldu, nesä, kimsä kaybettik, nesä, kimsä kazandık. Onuştan bir dostuna baalı türkü, bir eşinä mi, uşaana mı, aylenä mi. Onuştan hertürlü başka-başka örneklär, hertürlü başka-başka süjetlar da onuştan. No en paalı, kim bana verer bu işleri, bu kuvet hem dä ne isteer, Allahım da benim aylem. Benim eşim öncä, uşaklarım. Mamam beni çok kerä verer bana вдохновение, benim mamam. Onuştan te o paalı insannar, angıları büünkü gündä var benim dolayımda, bän onnar için pek şükür Allaha. Da deerim, ani всё ж таки şükür Allaha, ani Allah именно bölä yapêr hepsini. nicä söleer rusça, благ Господь. Da o te gösterer işlerimizä свою благость. Kendi iiliini, ii bizim Allahımız, da o gösterer bizä o iiliini insan aşırısı. Verer bizä duymaa onu. Valeriy, türkülerinizi neredä erleştirersiniz? Neredä onnarı insan sesleyebiler? Angı sţenalara çıkêrsınız? Nereyi katılêrsınız? İleri çok erlär gezärdim. Soţsetilerdä uçastniktim. Şindi soţsetileri braktım. Konţertlerindä gezmeerim. Şindi kaldı artık te bizim gagauzski, bizim televidenie, radio, nereyi var nicä erleştirmää benim türkülerimi. Tü ploşadka ölä. Bilmeerim, neylän bu baalı. Teklif etmeerlär benim Gagauziyada bu kuvetlär. Neçinsä, bilmeerim, neçin bu baalı, neylän bu baalı, bilmeerim. Bän, beki bän naşeysä diil dooru yapêrım. Nicä onnar isteerlär, beki dä, bilmeerim. Nu, fakt tom, что tölä. A büünkü gündä benim dostlarım te, biz te toplanıp da pay alêrız. A ölä bendä büük ploşadkalar yok, nicä vardı bir parça vakıt. Bän bir parça vakıt Rossiyaya gidärdim, Belorusiyaya gidärdim, teklif edärlär konţertlarlan. Şindi bu cenk girdi araya da yollar kapandı. Da onuştan orası, oraya yol kapandı, var nicä demää, bana deyni. Bän kendim gitmeerim. Gitsäm orada, şindi olsam orada, olacek, var artistlär dä var, muzıkantlar da var, kompozitorlar da. Talantlı insannar, angıları ani büük sţenalara çıkêrlar, bän dä onun için onnarlan barabar çıkayım. Ama gitmeerim oraya, bak, deyni, benim aylem burada, benim evim burada da, bän şindi istämeerim bu zanaat için gitmää dä ради известности, gitmää oraya, ради сцены, ради сцены deyecez. Onuştan dayanêrız пока bölecä, te nicä Allah götürer, ölä gideriz. Onuştan teklif ederim, yakışarsa da siz sıkça tölä koyun insanı, insan da bizim Gagauziyada var her türlü insan. Var genç dä var, ihtär da var. Kim sever ölä türkü, kim sever bölä türkü. Da olsun yakışıklı bizim GRT-mız, olsun yakışıklı herbir insana yaşayan Gagauziyada. Saa olun, alêrız esaba. Bän bilerim, ani siz kendinizi tanıttırdınız ilk sıra konţertlän, angısını Baurçu küüyündä verdiydiniz, yanılmazsam. Ölä, bu çoktan kıyı bu işti, bu 2010-daydı mı? Нет, 2012-däydi. Geçti bir parça vakıt, 10 yıldan zeedä, ama türküleriniz her yılın çıkêr. Olêr, birkaç türkü çıkêr yılda, olêr ne zaman az. Nicä sizdä yaradıcılıınız ilerleer, nicä sizä yakışabiler yapmaa, çıkarmaa onnarı. Bilerim, ani Beşalmada genä sţena vardır çıktınız, taa dolduracınız, taa dooru söleyeceniz. Neredä taa Gagauziyada türkülerinizi çaldınız? Neredä katılêrsınız, neredä teklif ederlär? Var çaldım Komratta da, var çaldım Svetlıda da, Tomayda da, Beşalmada birkaç kerä. Şindi orada te işleerim dä orada, onun için sıkça çıkêrım sţenaya. Это ölä diil, ama Çeşmä küüyünä var gittiim. Отец Вячеслав beni teklif etti oraya birkaç sefer. Neredä taa? Svetlıda. Çok erdä var bän çaldım kendi türkülerimi gagauz küülerdä. Komratta da var çaldım, Çadırda var çaldım kendi türkülerimi, Çadırda var yaptım сольный konţert tä. Çadırda. Her kerä canlı çalêrsınız, gitarayı alıp elinizä, kendi sesinizlän, Da, bän çalêrım her kerä canlı seslän. Ya gitaraylan, ya da koyarsın minusovkayı, fonogramma, minusovka, nu, seslän her kerä çalêrım canlı. Savaşêrım ölä, ani. Bän severim kendi sesleyicimi dä, savaşêrım onnarı gücendirmemää fonogrammaylan. İnsan büünkü gündä annêêr onu, duyêr onu, açan sän çalêrsın canlı, açan sän çalêr, senin erinä çalêr kompyuter, sän sadecä mikrofonlarını saklanıp, naşey sora savaşêrsın göstermää, sän çalêrsın. O diil diri emoţiya. Lääzım olsun canlı emoţiyalar. Konuşmak publikaylan. Ölä. Lääzım duymaa biri-birini dä, ozaman olêr uygun, yavaş hem dä islää olêr ozaman te bu beseda. Konuşmak. Konuşmak. Bu türkü için çıkêr, bir tanıtmak yapêrsınız, taa doorudan sölediyniz, Panayır orucunda. Bilerim, ani oruçları da siz tutêrsınız. Sizä orucun önemlii ne soy? Oruç, o bizä deyni bir vakıt, ani zaman biz var nicä taa derindän danışalım Allaha, savaşalım taa derindän paklamaa üreklerimizi. Neçin oruç dener ona oruç? Bak, o moment insan brakêr, lääzım savaşsın brakmaa te o işleri, angılarsız var nicä yaşamaa. Onun için biz te yaanık tarafını, te yaalı tarafını brakêrız, savaşêrız içki taa az kullanmaa da hiç kullanmêêrız onu. Te prost lafları savaşêrız darsımamaa, üfkelenmemää. Olêr mı? Olêr, nasıl, bu yaşarkan var nicä, sendä var, olmuş bir sürü uşaan da sän hiç darsımaa, hiç üfkelenmäzsin. Yakışmêêr ölä olsun. Bilmeerim, beki var ölä adamnar, angıları, ani ölä ruhlan kaavi, no bän diilim onnardan. Bän taa cana yakın. Признаюсь, ani, da, olêr hertürlü, no oruç vakıdı, o ölä bir vakıt, açan adam taa çok kuvet koyêr bu uura. Ani olmaa taa yımşak, taa yalpak, taa ii, Allaha yakışıklı. İslää, ani buluşmamız oldu, konuşmamız hem türkünün tanıtması taman oruçta, programma için taman oruç zamanında çıkêr, azıcık, birazcık burada vakıt kalêr. Türkü için saa olasınız. Siz dä saa olasınız. Saa olun, ani gelersiniz da yaradıcılıınızı tanıtêrsınız. Dooru sölediniz, ani insannar var, herkez kendi havezinä görä, bekim durumuna görä isteer o türküyü, bu türküyü, türlü temalara. Bölä türkülär dä lääzım. Unutmayalım anmaa o insannarı, kim aramızda yok. Bekim halizdän dä onnar, angıları yok büün aramızda, onnar bizä etişmeerlär, biz onnarı akıllarımızda yaşadêrız. Sabaa dilemekleri sizdän. Buyurun. Hepsinä dileerim olsun saalık. Kısmet bizdä var, biz sade lääzım onu koruyalım. Danışalım ne kadar taa sıkça Allaha. Da açan biz birleşeriz Allahlan, ozaman bizä taa kolay geçer, başka zorluklar da geçer kolay. Yortular da geçer, nicä lääzım geçsin. Onuştan hepsinä dileerim ii başarılar. Allahın yardımınnan. Saa olasınız. Gözäl bir gün sizä dileeriz. Valeriy Kristev, Gagauziyanın türkücüsü, bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Musaafirimizi geçireriz. Programmamız da ilerleer.